Kok ka duduak jo sudah salat asar, duduak ka lapau sabanta. Indak lo bagaul lo, baa lo yo nak. Ko ari ka magarib, awak ka musajik lah. Ade, dari magarib ka isya tu jan pulang di rumah, di Quran, baco Quran se. Usahoan makan sasudah salat asar. Atau mangaji-mangaji lo dari magarib ka isya. Ko salat isya bajamaah. Iya kan? Ha. Salat isya bajamaah, Pak. Jadi salat kita teratur. Ibadah kita teratur. Malaikat mendoakan kita. Doa malaikat tu nan boneh-boneh sajo, Pak. Jan apak arokan nyo mandoakan kayo. Ya Allah, lai ado malaikat tu mandoakan kayo. Urang nan ka kayo tu lah ditantuan dek Allah, Pak. Iya kan? Lah bisa ditantuan dek Allah. Jadi, malaikat tu doanyo duo. Ampunkan dosa orang yang rajin salat ini, ya Allah, rajin baca Quran ini, dan masukkan dia ke dalam surga. Nah, ndak boneh doa malaikat tu. Boneh, ampunkan orang ini, ya Allah, dan masukkan dia ke dalam surga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak, Bapak-bapak, Ibu-ibu, yang telah menjawab salam. Sebenarnya dijawab salam itu keberuntungan kita bersama. Karena apa? Karena ada tiga doa yang sangat kita harapkan sekali didapatkan dunia dan akhirat. Pertama, kita didoakan selamat. Yang kedua, kita didoakan dapat rahmat. Yang ketiga, kita didoakan dapat berkah. Niniak kito Katumangguangan, duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek lincin cayo mandatang. Apa kata beliau? Tali kok lai sapilin tigo, alamaik kabek nan ka arek, tungku kok tigo sajarangan, alamaik nasi nan ka masak. Maka salam di dalam Islam, salam rahmat dan berkah. Itu tidak ada di agama lain. Maka biasakanlah ini, walaupun ka rumah awak masuak, baco assalamualaikum. Sadang ndak ado urang di dalam, assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Itu kita baca kalau masuk rumah kita yang sedang kosong. Bapak-bapak dan ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat yang kita hormati, Ketua Masjid, atau sekarang disebut, ya, saya dengar, Ketua Dewan Kemakmuran Masjid. Jadi, dewan ko kini ndak DPR sajo. Ketua musajik juga dewan, ketua dakwah juga, Dewan Dakwah Indonesia. Kemudian yang kita hormati Bapak Pengurus semuanya, kemudian sesepuh penasehat yang kata beliau tadi bertemu dengan saya, bahwa saya sudah 15 tahun yang lalu sudah pernah ke Masjid Agung Al-Amilin ini. Jadi, kalau 15 tahun nan lalu, 72 kurang 15. Nah, umua bara baru tu? Kalau 70 sajo kurang 15 urang. 55, barati ambo alun pansiun sari tu lai. Masih karajo. Kemudian kita hormati Bapak Wali Nagari sakota Painan, Bapak Wali Jorong, Bapak Kepalo Desa, Bapak Kepalo Bamus, ya. Di Padang ado namonyo LPM, siko antah apo lah, ado. Ya. Kemudian pemuka-pemuka masyarakat nan kami dahulukan salangkah, nan kito tinggikan sarantiang, baliau tu tigonyo, tigo jo. Partamo, niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Itulah baliau niniak mamak. Mudah-mudahan niniak mamak kito di pesisir selatan ini sehat walafiat semuanya. Sudah tu, tali nan kaduo, alim ulama. Nan basuluah tarang ka dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Mudah-mudahan alim ulama kita selalu bersambung, meninggal yang tua, timbul yang muda. Caranya bagaimana? Ibu-ibu muda, bapak-bapak muda, sebahagian anak kita, didoronglah dia untuk bersekolah di pesantren. Di pesantren itulah, insya Allah, bisa anak-anak kita jadi ulama. Karena di pesantren itu dipelajari seluruh kitab berbahasa Arab, kemudian dan juga dipelajari pesantren modern, pelajaran di SMP dan SMA, maka anak-anak kita itu juga ada di labor dan segala macam, maka anak-anak kita menguasai ilmu dunia dan juga menguasai ilmu untuk akhirat. Namun harus kita ingat, ilmu-ilmu dunia ini tidak akan pernah ditanya dalam kubur. Nggak ada, Pak. Ahli apapun kita di dunia ini. Sadang urang nan dakek jo awak se ndak ado ditanyo di kubur. Sia nan paliang dakek jo awak? Istri. Baa dakeknyo istri jo awak, salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Iyo. Pai baralek, babuek baju sarupo. Baju papa mama namonyo. Iya kan? Acu itu nah dakeknyo suami istri. Tapi ado ditanyo malaikat di kubua, "Man dinituka?" Cek, ado? Ndak ada, Pak. Yang ditanya, "Man rabbuka, man nabiyuka, man imamuka." Ndak ada bini tuka, atau laki tuka, atau tite luka. Ndak akan pernah ditanya itu. Maka orang kaum muslimin kita lihat semenjak dulu rajin-rajin sekolah yo, nak. Sekolah urang di SMP, SMA yo. Itu ijazahnyo negeri. Kalau sekolah di pesantren, ijazahnyo swasta, ka jadi ang nanti, ka jadi labai lentera, katonyo. Tapi kalau ijazah ang negeri, ang bisa jadi pegawai negeri. Iya kan? Kaum muslimin, kalau talambek nyo jago pagi dilakak jo kabek pinggang. Tapi kalau dinaiakan dek guru mangaji di TPA iuran, hanyo suruah se anaknyo baranti mangaji lai. Atu mangko tambah lamo, ulama ko tambah abih. Bagaimanapun cerdasnya orang ilmu dunia ini, tetapi dia ndak menguasai ilmu akhirat, apa yang dikatakan oleh takwa, oleh ketua tadi, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Berbekallah kamu, bekal yang paling baik itu adalah bekal takwa. Orang yang taat beragama pasti jujur, walaupun pendidikan dunianya rendah. Kini ambo tanyo, Bapak-bapak, nan korupsi bamiliar, batriliun, tukang becak atau pejabat? Nah, pejabat tu randah sekolahnyo atau tinggi? Nah, ini, Pak. Akhlaknyo akhlak urang maliang. Ya kan, samo jo urang buto nyabik rumpuik, nyo tutuah sasadonyo, capek rajuiknyo tumbuah. Tapi kalau dapat kita anak takwa, bapak-bapak, nyo tahu nama nan ka nyo sabik. Nan ka lamak dijawi. Lamo rajuiknyo panuah. Ah, dunia sekarang banyak diisi oleh orang-orang seperti itu. Ya kan? Nah, jadi kaum muslimin, dari detik menjadi menit, dari menit menjadi jam, dari jam menjadi hari, dari hari menjadi pekan, jadi pekan menjadi bulan, dari bulan menjadi tahun, tahun menjadi musim. Sekarang, semenjak azan magrib tadi, kita sudah berada tanggal 3 Muharram. Sabalun magrib, 2 tu, Pak. Ah, itu hebatnyo tahun Islam ko, Pak. Nyo nantian dulu barubah siang jo malam, baru tuka tanggal. Kalau tahun Masehi nyo tuka tu parjalanan urang maliang, Pak, tangah malam maniang. Alun tantu ari ka siang lai, atau lah nyo tuka tanggal tu. Iya kan? Nah. Sahinggo ado awak Islam ko bapandapek, Pak, dek tanggal lah batuka Masehi, kalau lah lewat ari jam 1 tu ndak sah salat Isya lai, tanggal lah batuka je. Karena yang dia ambil tahun urang kapie. Tu tahun kapie tu, Pak. Nan mambawa kamari ko dulu Balando. Lai tadanga dek Apak tu. Ha. Tapi awak lah terkontaminasi jo tahun itu. Sahinggo lahia awak gaek, itu jo itu dicatat dek urang gaek awak. Ado ndak apak-apak nan tahu tahun kelahiran jo Hijriah? Gak sorang sajo deh nyo manunjuak. Ado? Ya, memang urang tuo awak indak mancatat jo itu. Ambo nyo batanyo, ambo lahia, pabilo ambo lahia biai. Ha, kami babiai mah. Waang lahia ari Akad, tanggal 10 Juni tahun 1952. Tahun Hijriahnyo biai, ah, tu ndak jaleh di den. Kan? Nah. Kini dek awak lai ba-HP, Pak. Kito carilah. Ndak ka lamo kan mancarinyo tu, kok ndak pandai, kaagiahan HP tu ka anak-anak nan santiang matematik. Iya kan? Den ambo lah basuo, Pak. Ambo lahia ari Ahad tu tanggal 27 Zulhijjah tahun 1372. Jadi, kalau jo bulan Hijriah, umua ambo kini lah 74. Jo Masehi nyo pamudo awak, nyo umbuak awak. Baru 72. 72. Ya kan? Ah, jo Hijriah lah 74 nyo. Jadi, urang umua 74 ko, Pak, itu urang lah patuik mati. Bab itu, Nabi 63 nyo. Ya kan? Kalau umua panjang ukuran sayang Allah, tantu umua Nabi itu disampaian 100 dek Allah. Ternyata panjang umur ndak ukuran. Labiah-labiah kalau kurang aja lo awak jo umua panjang tu. Ndak ado gunonyo umua panjang tu. Sambayang indak, puaso indak, bazakat indak, panggaduah bini urang. Ini. Kurang aja lah parangai tu. Ndak ado gunonyo umua panjang. Di kalau ado ibu-ibu nan datang malam kini, kalau ado suami ibu lah sagaek ambo ko, matinyo jan ditangih jo, padia sajolah. Ya kan? Urang lah patuik mati jo tu. Ya kan? Ah, kito bacoan se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Ustaz lah patuik jo mati tu, Ustaz. Alah. Ba mangko alun jo, itu nan manantuan Allah. Aja ambo alun sampai. Labiah-labiah sajak masuak video ko, banyak urang mandoaan ambo umua panjang. Nyo ingin jo ambo datang ka tampek inyo tu. Iya kan? Kaum muslimin, urang nan lah bajanji jo ambo ko kan, labiah-labiah nan lah mambuek baliho, tu ndak tangguang nyinyianyo tu doh. "Jan lupo yo, Pak, jan lupo yo, Pak." Iya kan? Ah, barati urang tu pasti ndak manyumpahi ambo tu. "Ya Allah, ambo lah bajanji jo masyarakat. Sampailah Ustaz Ristawardi tu kamari, sehat salah badan liau. Tibo siko supayo nyo sehat, ambo bao makan ka Situjuah." Ya kan? Dek lamaknyo makan ambo di Situjuah tu tadi lah baambuih se talingo ambo, ko baranti. Itu kan manambah gizi. Iya kan? Ah, tu nyo doa lo. Paliang-paliang, beko lah sudah mangaji, ambo kok ka mati, ustaz tu mati lah. Tapi ndak yakin ambo ado nan model itu doh. Iya kan? Jadi, ibu bapak, maso nan lalu, 1445, apo kelemahan awak di sinan ndak bisa dikaja lai. Jadi, kita mengadakan pertemuan ini bukan memperingati tahun Hijriah, Pak. Sabab di dalam Islam ndak ado istilah ulang tahun. Kita muhasabah, maetong diri, kiro-kiro salamo 1445, ma nan banyak awak mambuek doso jo mambuek amal saleh. Itu yang dikatakan muhasabah. Masing-masing kito, kito nan tahu tu nyo, Pak. Awak tahu ciek, Allah ciek. Sabab kok ado na awak punyo aib, Pak, nyo tutuik dek Allah, ndak tahu urang lain. Jadi, bagaimana diri kita, yang tahu kita hanya dan Allah. Ndak ada orang lain yang tahu. Walaupun istri kita. Ya kan? Dengan adanya kita menghitung itu, itulah yang disebut muhasabah. Ah, bisa kita kejar apa kekurangan-kekurangan awak satahun nan lalu. Iya kan? Jadi awak sabananyo, Pak, kalau ditanyo urang, "Lai sehat, Pak?" "Alhamdulillah." Sabananyo kito makin hari makin mangaja pintu kubua, Pak. Awak kan gadang jo ati awak iduik. Dengan adonyo awak iduik, bakurah jatah iduik tu, mandakek awak ka pintu kubua. Rasolah jo badan-badan awak, kai. Apak-apak nan lah saumua ambo ko kini disuruah pacu lari, diagiah pitih samiliar. Lai talok? Pacu lari dari Painan ko sampai ka Aia Haji. Ha. Maraton se sabalik kota Painan ko, alah baambuih nasi dingin. Ya kan? Ha, begitu kita setiap tahun. Ah, cuma kadang-kadang urang ko nyo manggadang ati awak. Ini. Deh, bantuak dahulu jo, Pak, rupak. Ndak ado tu, jan ado picayo jo kecek urang itu tu. Ni mah jo bantuak dahulu leh. Ambo samaso umua 30 sampai 40, pulang ambo kampuang tu, ah, anak-anak SMA tu, ah. Bilo pulang Da, lai sehat sudah je. Kini bilo pulang nyiak je. Nah, tu manandoan awak lah gaek. Jadi sekarang kita sudah berada di tahun 1446 semenjak maghrib tadi, tanggal 3 Muharram 1446. Apakah akan bisa kita hidup selama setahun ini? Wallahu a'lam. Maka setiap hari inilah tingkatkanlah amal saleh. Yang dikatakan hijrah tu kan pindah, Pak. Kalau ado apak-apak nan datang kini ko, nan pamaleh salat bajamaah ka musajik, ya kan? Ah, dengan berubahnya kita ke tahun 1446, masih iduik awak, datanglah ka musajik salat bajamaah. Ya kan? Apa kata Buya Hamka, Pak? Kalau melihat orang Islam, lihatlah salat sunat hari rayo je. Disabuiknyo dek Buya Hamka salat sunat. Jadi salat hari rayo tu, bia fitri, bia adha, tu salat sunat. Tapi kabanyakan kito, Pak, mali kain saruang baru mah. Mali baju koko baru. Iya ndak? Dibali je lah baju baru, cek, ah, salat rayo, cek. Indak pai, Pak, salat rayo tu sudah salat subuah, maraton, Pak, sunta, atau, Pak, lalok, indak badoso gai, Pak, tu. Iya kan? Ha, kalau mancaliak umat Islam, kato Buya Hamka, caliaklah sunat hari rayo. Tapi kalau mancaliak urang Islam yang beriman, lihatlah ketika salat subuh. Lai sarami salat rayo tu musajik salat subuah. Kalau sudah begitu nanti, orang Yahudi itu sudah hampir kalah. Orang Israel sudah hampir kalah. Kini bangko manang jo nyo baru. Ya kan, salat sunat masih rami dari salat wajib. Tu, Pak. Aculah etong-etong diri awak sorang, salat ari rayo tu bukan salat wajib, ba mangko rami pai. Ah, tanyo diri awak, ba mangko pai den salat ari rayo ko, eh? Salat subuah ndak ado pai. Iya kan? Kalau salat subuh itu waktu yang sangat baik. Sasudah urang azan, sarupo baliau azan tadi, salat awak duo rakaat. Lebih dari dunia dan segala isinya kita dapat pahala. Dapat fadilah kebaikan. Digadaian dunia ko jo isi-isinyo, salat subuah sunat sabalun subuah duo rakaat tu, labiah gadang pahalonyo dari dunia dan segala isinya. Tapi nan namonyo pahalo ndak materi doh, Pak. Iya kan? Nah. Makanya orang kurang yakin. Ko curito ustaz ko, saya ko mana ado tu. Pahala tu bukan materi, keyakinan kita. Yakin ndak kito bahaso itu kato Nabi, picayo ndak? Ha, itu. Ko ndak picayo jo Nabi tu, bah. Iya kan? Ah, sebelumnyo kito lah jago jo, tambah salat tahajud, salat malam, tambah salat istikharah, tambah salat witir. Ya kan? Makanya disimpulkan dalam hadis Nabi, "As-salatu miftahul jannah." Akhirnya salat-salat itu menjadikan kita memegang anak kunci sorga. Jadi, nan ma nan agak kurang kito salat bajamaah ka musajik ko, 14 46 ko barubah lai. Pak, Bu, Apak jo Ibu, sajak sudah bulan puaso, lah ado ndak bajalan-jalan ka Pantai Gondoriah, Pariaman? Kok indak, siko kan banyak pantai, Pak. Ya kan? Pailolah ka Gondoriah, Pariaman tu. Manga, Ustaz? Saindak-indaknyo mancaliak baruak bacamin sasinan. Ya kan? Nyo pasewoan, Pak. Manyewo 3.000. Tadi ya, kini bara lah. Pandai baruak tu bacamin, samo jo awak selfie. Ambo tanyoan ka tukang baruak tu, "Lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin?" "Kalau agak 4 tahun lah, Pak." "Lai ado parubahan?" cek. Galak tukang baruak tu. "Ndak ado doh, Pak," cek. Jadi baruak tu bacamin pandai, tapi ndak ado parubahan sudah bacamin. Andaknyo baruak tu sudah bacamin, kan inyo batilanjang tu. Apo inyo ka tukang jaik lai? "Assalamualaikum, a kaba, Ruak?" "Baitu mah, Da." "Salamo ko den mamanjek karambia, ndak babaju, ndak basarawa. Labiah-labiah bini den, tumbuangnyo gadang lo. Hanyo tonton di urang dari bawah baitu ah, batilanjang se nampak aurat den. Sajak den caliak di camin, yo buruak bana ndak basarawa ko, Da. Uda buek lah baju jo sarawa agak sapatagak." Lai ado pangana baruak cak itu? Nah, kalau ndak ado parubahan awak dari tahun ka tahun ko doh, atu samo sajo baruak macam itu. Batambah mada baagamo, eh. Sasuai jo judul dibuek pangurus, mensyiarkan agama Islam itu, Bapak-bapak, setiap pribadi kita harus bergerak. Iya kan? Kaji nan kito danga ko, a nan ma nan tak datang, disampaian lo bisuak. Itu kita mensyiarkan. Iya kan? Nah. Kemudian kita contohkan dengan perbuatan. Bapak-bapak, itu lebih lagi. Iya kan? Lebih besar lagi manfaatnya. Sebab kalau kita lihat, Rasulullah itu hijrah, kan ndak kalah doh, Pak, manang. Iya kan? Nah. Makanya hijrah dari tahun ke tahun tu disabuik pindah. Hijrah awak dari tampek ko pai kamari. Ah, tu namonyo hijrah, pindah tu. Pindah tu sacaro logatnyo hijrah tu pindah. Dahulu Pak Menteri Transmigrasi dan Tenaga Kerja, kan Pak Gubernur awak, Pak Harun Zain, diangkek dek Pak Harto. Kalau urang Minang ko sajak dulu, Pak. ya kan? Itu para jamaah ndak dibunuah karakternyo di urang-urang sinan tu, Pak. Karano memang cadiak. Sajak dulu. Sadak jari Inyiak Agus Salim. Ya kan, Inyiak DR. Jadi, kecek Pak Suharto ka Pak Harun Zain, "Pak, lai ado tanah nan gak lapang di Sumatera Barat tu, kabupatennyo nan gadang." Kutiko tu nan nampak di Pak Harun, Kabupaten Sawahlunto Sijunjuang. Rupo banyak nan gadang lai. Itu nan nampak. Mangko dibagi tigo. Iya kan? Kota Sawahlunto, Kabupaten Sijunjuang, Kabupaten Dharmasraya. Ha. Ba mangko Dharmasraya namo nan katigo tu? Di sinan ado uda, ado mas. Uda urang Minang, mas urang sinan. Ambo kalau mangaji ka sinan, Pak, ya kan, ka Tiumang, ka Sungai Dareh, ya kan, ka dalam tu, kabun sawit sajo tu. Tu urang Jawa banyak. Tapi pandai baso Minang. Ha, Jawanyo tadanga juo karano lidahnyo tu lidah Jawa, taga tu. Hanyolah baso Minang. Iya kan? Jadi Bapak Ibu, urang nan dipindahan ka sinan tu, tu hijrah jo namonyo kalau dalam Islam. Tapi bahasanya yang terkenal transmigrasi. Di zaman penjajahan Bulando, urang gaek-gaek awak yang idealis, nyo lari ka rimbo. Atu namonyo bahaso Bulandonyo pakuasi, evakuasi. Tahu urang gaek bahaso itu sadonyo, walaupun itu ndak bahaso Minang asli, samaso pakuasi dang yuang. Atu hijrah jo namonyo. Hijrah dari kampuang ka rimbo. Jadi kita hijrahlah kepada yang diredai Allah, tinggalkan yang dilarang oleh Allah. Nabi itu ketika hijrah tu menang. Menang pertama apa? Beliau bisa menjadikan orang yang hijrah itu bersaudara kandung dengan orang yang menerimanya di Makkah. Maka keduanya terkenal dalam Islam namanya, satu Muhajirin, kedua Ansar. Urang Ansar tu, Pak, indak sakadar mambayia makan di lapau sarupo awak doh, Pak. Kebun korma kami 2000 hektar. 1000 hektar ambiak dek kawan kami nan datang dari Makkah. 1000 hektar untuak kami. Ternak onta kami berjuta-juta ekor, separuhnya ambil untuk orang yang baru datang. Separuhnya untuk kami. Jadi orang nan datang dari Makkah tu, Pak, kan ndak bisa mambawa arato tu. Ya kan? Tapi dijadikan urang Madinah nan kayo-kayo tu di Allah dermawan. Jadi ndak baa ka mambawa arato tu, awak dikaja dek kapia Quraisy ka dibunuah. Baa ka mambawa arato. Ya kan? Tapi karena dia mengikuti Allah dan Rasul, tibo di Madinah tu, inyo ndak jadi urang bansaik doh, Pak. Ya kan? Nan tak dibagi dek urang Madinah tu ciek bini sajo, bini baa baginyo. Ndak bisa. Jadi Nabi itu dan orang Islam menang. Itu kemenangan yang pertama. Jadi itu yang diatur oleh Nabi dulu. Bagaimana ukhuwah Islamiyah itu bisa kental dan merajut kasih sayang, silaturahim. Inilah yang mempermudah urusan. Awak kalau indak amuah hijrah, Pak, mamancia-mancia seseorang, itu ndak ado urang ka basilaturahim jo awak. Ya kan? Nah, jadi inti hijrah itu berpindah kepada yang lebih baik. Nah, itu. Jadi, kalau ado pulo anak ibu-ibu ingin hijrah dari pasisia ko ka pai marantau, jan dilarang-larang, Pak. Kama ka pai lah nyo. Ambo, manuruik analisa ambo ko, Pak, aku ndak kan dakek dari Bukittinggi ka Padang tu nyo. 100 kilo. Tapi kalau ndak hijrah ambo dulu, Pak, dari Baso tu ka Padang, Ndak ka dapek karajo di PT Semen, nah. Iya kan? Nah. Caro-caronyo tu apo dek Allah, kalau amuah awak masak langkah, Pak? Takana dek Apak dulu, kalau awak ingin menikah, awak ingin kanai ati ka seseorang, pasti digaduahnyo saketek dulu. "Diak, di ma tingga, lai buliah uda batanyo?" je. Lai takana dek Apak dulu tu? Iya kan? Ha. Kalau aniang-aniang se bantuak harimau damam, ndak ka dapek tu. Ya. Jadi ado usaho tu. Nah. Iya kan? Ah, kaum muslimin tibo di Padang, ambo karajo di pabrik Manau. Ko masalah hijrah ko, Pak, ah. Pindah tampek. Ah, di masin Manau tu ado sortirnyo. Di masin untuak mensortir, nan ma nan rancak, nan ma nan manangah, nan ma nan buruak. Itu ciek masin tu awak baduo padusi. Laki-laki ciek, padusi ciek. Induak samang urang Jerman. Iya kan? Banyak urang nan karajo sinan tu, Pak, akhianyo nikah. Inyo se baduo sinan taruih tu kanai ati, nikah. Nah. Jadi, PT tu namonyo PT Armak. Urang Tarusan ko, Pak, Duku, banyak karajo sinan tu. PT Armak, Armak tu Andalas Rotan Manufacture. Jadi kami tuka kapanjangnyo, Armak tu. PT Armak, pusat dan tempat anak remaja memadu asmara cinta. Ado ambo ndak dapek tu, Pak. Baitu nyo pindahan urang mangatam Manau. Ndak ado padusi sinan. Jadi, ndak takdir ambo babini di PT Armak tu. Ah, duduak-duduak sore di lapau urang. Di baliak lapau tu ado gudang Semen Padang. "Ei, waang yo urang Darek?" "Iyo, Pak." "Di pabrik rotan nan karajo, yo?" "Iyo." "Rotan tu ndak lamo abih tu, Mas. Ko di gudang ko kini, ya, urang mancari karyawan, nan ma nan namuah karajo siko, pi karajo barek. Tapi kalau manuruik ambo, Bukik Karang Putiah tu pabilo ka abih dang tu, cek. Lah pansiun ambo, Pak. Lah 16 taun lo pansiun. Ah, bantuak tanah runtuah se Karang Putiah tu. Malakik ari kiamaik ndak ka abih mungkin. Itu banyaknyo bahan semen. Nah, kalau ambo ang karajo, urang-urang ko, nyo balanjo di kadai ambo mah, cek. Apak-apak dalam ko, cek. Ambo ang, cek. Jadi, Pak, cek, pi karajo barek aja. Cuma waang ndak bapaneh, cek. Nyo di dalam gudang. Ah, karajo tu, Pak, iyo mangkek simin, cek. Jadi, kecek kapalo gudang tu ka ambo, mambuek lamaran, Pak, ndak usah mambuek lamaran. Ang cubo karajo sabulan ko, kalau lai ndak lari ang, ah, buek lamaran. Jadi, ruponyo banyak nan lari urang tu nampak, dek bareknyo karajo tu. Tapi yo, Pak, ari partamo ambo mulai tu, ah, nyo uji na dek Allah. Ndak ado lori tu baranti doh, Pak. Ndak rusaknyo doh. Nyo baranti lori tu rusak, Pak. Rusak masinnyo tu, ah, baru baranti nyo puta. Kalau nyo puta, nyo baisi simin di ateh, ndak bisa istirahat, Pak. Jadi, sudah karajo tu, masuak jam 3 siang, pulang jam 11 malam. Tibo di tampek ambo kontrak rumah, Pak. Ndak amuah lihia ko dibawo maengong lai, Pak. Nyo imbau dek adiak ambo tu, Pak. Baa lihia dak? Sakik lihia. Ah, baranti salah karajo barek nah tu macam. Iya kan? Bisuak lah kurang sakik dari tu. Bisuak lah kurang. Akhirnyo panek sajo. Pas 15 hari, bagaji. Awak karyawan harian, bara gaji 6.900. Ndak ado ambo mancaliak pitih sabanyak tu di kampuang ambo doh, Pak. Mancaliak pitih 6.900 itu, ameh se 2.000 labiah sameh. Eh, gadang gaji mah, cek. Bisa ambo kirim 1.300 pulang untuak uang sekolah adiak ambo di STM. Nyo pintar sekolah, ayah ambo bansaik, ka baranti sekolah lai. Ah, timbua sasamangaik ambo bakarajo taruih. Alhamdulillah, bapak-bapak kaum muslimin, lah biaso se malenggang jo ujuang simin tu lah, Pak. Dulu semen tu 40 kilo nyo, Pak, ndak 50 apo kini dah. Ah, jadi nyo diungguak di gudang, lah tibo pakapa beko, atu Anemar lai mambawa ka kateh oto, kateh garobak kereta api. Awak manyalin semen nan dari pabrik sajo di gudang. Iya kan? Satahun karajo, diimbau ambo sudah gajian. Gajian pagi ko, ah. Pagi bisuak diimbau lo liak. Ristardi, ya. Datang kantua isuak ang, isuak ora, isuak malam, Pak. Ado rasaki ang ka tarimo, ceh. Kan patang limo pitih aro, Pak. Ang kan lah satahun karajo. Ado namonyo jasa produksi, ceh. Itu dapek ang 2,5 bulan gaji, ceh. Ha, 2,5 bulan gaji, pakalian lah tu, Pak. 2,5 kali 6.900. Ambo bali cincin 2,5 ameh. Permatonyo sirah. Pulang kampuang, ambo pakai baju dinas, ambo manggawik kaniang tu. Basilang carano datang. Ya kan? Urang nak manjapuik minan. Aja tu. Ah, kalau ambo ndak hijrah dari rumah, lai ka mungkin ambo dapek karajo. Ah, jadi kalau ado anak ibu ka pai marantau, jan dilarang-larang. Ya kan? Ada anak-anak orang Sunda, Pak. Orang Sunda tahu awak kan jaipongan. Tapi anaknya ini luar biasa. Suaronyo bagus, angoknyo panjang, napasnyo, tajwidnya hebat. Badannyo se nyo bawa marantau ka Arabnyo, Pak. Ternyata dipakai urangnyo jadi imam di Qatar. Nah. Iya kan? Bara gajinyo sabulan? 2,5 miliar. Coba bayangkan itu. Jadi, ndak rugi kalau anak hijrah untuk agama. Tapi kok ka jadi agen narkobanyo, ya, jaleh. Ha. Dari sekolah agamo, lah pandai mangaji kitab, atau bekonyo hijrah untuk manggaleh narkoba. Itu hijrah kepada yang tidak baik. Sudah sambayang Isya tu naiak ka rumah, lai tadanga dek Apak tu. Kan? Baco Al-Quran. Ya kan? Itu karajo awak lah gaek ko lai, Pak. Iya kan? Lah maso nan talampau itu main ka main tu. Setiap permainan, kata Nabi, akan melalaikan kita beribadah. Ya. Melalaikan, iyo ndak, Bu? Ya. Benar. Iya kan? Jadi malam tu hak istri awak lai. Iko ka duduak jo sudah salat asar, duduak ka lapau sabanta. Indak lo bergaul lo, baa lo ya nak. Ambiak ko ari ka magarib, awak ka musajik lai. Dari magarib ka isya tu jan pulang di rumah, di Quran, baco Quran se. Usahoan makan sasudah salat asar. Atau mangaji-mangaji lo dari magarib ka isya. Ko salat isya bajamaah. Iya kan? Ha. Salat isya bajamaah, Pak. Jadi salat kita teratur. Ibadah kita teratur. Malaikat mendoakan kita. Doa malaikat tu nan boneh-boneh sajo, Pak. Jan apak arokan nyo mandoakan kayo. Ya Allah, lai ado malaikat tu mandoakan kayo. Urang nan ka kayo tu lah ditantuan dek Allah, Pak. Iya kan? Lah bisa ditantuan dek Allah. Jadi malaikat tu doanyo duo. Ampunkan dosa orang yang rajin salat ini, ya Allah, rajin baca Quran ini, dan masukkan dia ke dalam surga. Nah, ndak boneh doa malaikat tu. Boneh, ampunkan orang ini, ya Allah, dan masukkan dia ke dalam surga. Kaum muslimin, untuk manutuik, ambo bacoan ayat pendek, ya. Wal asr. Innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa amilus salihat. Wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Ya kan? Asr itu artinya masa. Masa tu adalah kendaraan yang banyak pintu, kita harus masuk ke dalamnya, ndak bisa keluar lagi. Jadi siapa yang tidak memeras masa, ya kan? Nah, tadi kami ado nan makan jus jeruk, ado nan jus naga, tu kan diperas. Nah, jadi masa ini kita peras, intipatinya apa? Iman. Sebab kalau masa ini kita sia-siakan, yang lalu ndak bisa dikejar. Kita ndak bisa menyesal lagi. Masa yang paling dekat, kematian. Ya kan? Itu nan paling dakek maso kematian tu. Tadi main domino je baru, iyo, tadi main domino, sudah tu tibo di rumah mati. Ah, begitu kematian itu. Ah, jadi yang tidak rugi itu siapa? Orang yang beriman. Kalau lah baiman awak, alah samparono alun. Tu sapatigo tapakai, duo patigo tingga. Jadi untuak duo patigo lah amal. Amal apa? Amal saleh. Lah sudah baramal saleh, alah bisa alun. Niatnya ikhlas. Lah dapek dek awak taisi iman tadi katigo-tigonyo. Iman, amal saleh, ikhlas. Kalau ndak ikhlas awak, Pak, sakarajo nan dikarajoan sarupo ambo mangaji ko, ndak ikhlas. Ambo kalau diundang mangaji ka sinan, honor ambo sakitu. Lai talok dek Apak mambayia? Atau ndak ikhlas Ustaz model itu? Satau ambo, Pak, lah 40 tahun ambo bagaluik jo wirid ko. Urang ko lah tahu sajo, Pak, ndak paralu diaja doh. Kalau sinan, ya, kalau sinan mangaji, bara kiro-kiro lah tahu sajo. Tu. Lah tantu dinyo, kan nyo urang sado mah. Ha. Jadi pengurus masjid ikhlas, pasti banyak upek dari puji. Lah nan elok dibuek dek awak, masyarakat nan manonton ko buruak juo dinyo. Jadi harus, jadi kepala rumah tangga ikhlas, jadi ibu rumah tangga ikhlas. Jadi ikhlaslah kita menerima kenyataan yang ada dari Allah. Apa saja urusan kita, pakailah, kerjakanlah dengan ikhlas. Nah, sudah tu alah bisa, alun lai, ado duo lai. Watawasau bil haqq. Seringlah kita, bapak-bapak, saling berwasiat dengan kebenaran. Jan masuang, jan jadi provokator. Kabanyakan awak itu, Pak. Amuah manon urang ko pi provokator, ndak manyaban. Kok ka bawasiat yang benar lah. Muk Niang, ambo basilantiangan nah, siapo tu ka ambo, Muk Niang, dari bahu nak ka kapalo. Nah, kalau apak elok, ya kan, ndak usah mandandam. Ya kan? Saba sajolah. Baiko Allah nan ka mambalehan tu. Ndak usah awak mambaleh dandam. Ha, itu nan watawasau bil haq. Ya kan? Ha, kabanyakan urang ndak itu doh. Bae sajolah diang, mako aden di lakang. Ndak lalu dandang di lauik, di darek kito tanjaan. Atau provokator. Basamangat urang tadi, nyo bunuah urang, awak badoso. Ah, sudah tu alai, watawasau bis sabr. Kalau ado anak awak mada, Pak, jan bosan magiah tahunyo baliak, "Nak, salat di awal waktu yo, Nak." Lah kesalnyo ka awak, itu nan ka manangguang dosonyo aden lai nyo, Pak. Jadi, Pak angaknyo dah lai. Kan itu keceknyo ka awak tu, apak jan putuih aso. 10 hari sudah tu ulang lo baliak. Mungkin saja kita menyampaikan pertama, dia belum dapat hidayah dari Allah. Dek acok awak manyampaian, tibo hidayah Allah. Dek nan dikecek apa den ko iyo. Ndak mungkin apa den ko mangecek nan buruak. Doh salat nan dikecek dek apa ko ba malawan den ya. Ya Allah, ampunlah den ya Allah. Bisuak mulai nyo jago subuah. Makanya kita harus berulang-ulang. Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Mudah-mudahan baitulah kito andaknyo, ibu-ibu, bapak-bapak. Sajak ambo mangecek di awal tadi, kalau ado nan salah sabuik ambo, ambo mohon maaf ka Pak Pengurus dan jamaah. Dan kepada niniak mamak dan pemuka masyarakat yang datang ke masjid malam ini, ibu-ibu bundo kanduang sadonyo. Lai diagiah maaf ambo tu ah. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh ibu-ibu jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Pulanglah lai. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.